Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Martes na pagkaaldaw sa Tuya Gaboz. Fetsa 19 na kan bulan ni Marso 2024. An samuya pong paabot nin respeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay ang pagpagirumdum na sa paghampang niya to kan kaaldawon dapat ang mahal na Diyos ang permi niya tong ipigpaenot sa Gaboz. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. Siyempre, many returns of the day. Enjoy your day and programa ng Tingog kan Banwaan. Naglalaom na yaon po kamo nagdiretso ang mga nagdadarangog nakadakol ka subago asin kang na mga pag-imitar man asa mo man na pag-imitar mag-iba-iba kita Martes ngunyan sundo lang kitang alas 10 ano po katuwang tadyan sa luwas ang News Team and Mega Force Patrol si Chief Jimmy ansa ko yung kumpadre dyan sa 3rd District katabang si kumpadreng Al pati naman po si kumpadreng Jomar Bien. Sagkod si Joshua Bino. Yaon man dyan sa control technical sa tuyang AM band si June Napolis. Si Jun po ang minaluwaskan boses mi sa inyong radyo. Diyan po sa maasain man na lugar sa nakinamumugta kanindo sa Laog kan Rehiyon 5. Making suna sa luwas po kan Kabikolan. Sa newsroom ang daing kapagalan, laban ng laban. Malalauman, News Director Mardela. Yaon man dyan, Angel Mustaza. Razel Cortez in the house. Jen Matthew Balyaran. Jimos Barrios. Tabang pati yan sa social media platform. Pati naman po si Madam Shia Leron. Sa IT, yaon dyan si Jerome Nico Martinez. No te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así. Good morning, amigong King Reginaldo. Always monitoring. Ecstasy. Extano. Ako man pain sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yan, tabi si Pio Fernandez. Kasuhapon, pinagbalo niya itong maapudan si Cha Edith na Manila, ang Federation President, kan bilog na senior citizen sa Albay. Tamanod ididuman sa kahaputan, ipinagpaabot sa Satuya, makibalita lamang daa, kaitong su parafol kan Ligaspi Senior Citizens Club yata yon
ano na supposedly February pa yata yon. Gusto nindang ma-update what's ano nang nangyari. Kaya lang anmidbid tama sa ng presidente, day kumidbid so sa Legazpi kaya si Tia Edith an sa tuyang pinag-apudan. Ngunyan baka makonektaran ta na ta su telepono kaswapo na pigigamit ko iba na palan so number ano nako. Sige tapudan ta si Tia Edith na Manila. Naglalao man itong sa mga paraan tabay niya to na makakuasindan na informasyon. Bad lamang available si Tia Edith. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kulang. Kulang na naman so number. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At kulang talaga. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kulang ning saro. Oy, naku, paano ni? So, tinao mo mamalin, kunyan, kulang ning sarong numero. Na paano iyan? Kaya dahi naman kita makakakontak. Ay, sus na, paano ba yan? Pag una ko, okay na ini. Dali, tapudang ko na so sa tuyang kunyan, ha? Bad available si Uniong mamalin. So, kung dali siya na mo na kung kita tulo sa programa, apudan tango na so kung hindi ako dyan yung nagkaperang komersyal, ayusin lang, kulang ng sarong digit so tinasotong number. Sige tabi dyan, ika na muna. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP
AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak, sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Kainan na, tinola na. Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cube. 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok. Na matagal na pinakuluan. Nor. Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ayan, nakontak ko na ko tanak kundi day mapupudit ta may piglalakaw. Sa Yosef. Kaibanan, basta so sa tuyang dapat na makahurong niya na pagkaaga, so ma-clarificar duman sa kahaputan baga sa parafol kan senior citizens. Primero, kulang so number na tinaw kan sa tuyang source. Tapos ngunyan, day makakunyanta may piglalakaw ira. Sige, mga norin lang tabi ta asikasun niya ta yan na nakaputin sa paraffol kan sa senior citizens kan Legazpi City.
Inuton ta mo na o kaya dagdagan taan dalagan kan na programa sa paagi kan informasyon sa luwas katuwang an Mega Force Patrol. Kumpadreng Al, good morning, what's happening? Good morning, pare. Premature pa ang mga aliado politika sa kunyan, lalo sa mga opisyales kan gobyerno provinsyal. Yan ang pagtubod ni board member Jasim Palmiano na para sa iya, trabaho na muna dahil harayo pa man ang filing kan Certificate of Candidacy sa Oktubre, haros 6 na bulan pa. Si board member Palmiano sa ini sa Pigilaoman na yaon ang solidong suporta kay Gobernador Attorney Greg Slagman sa presente. Dahil manunutaran, digdi sa sanggunian na panlalawigan, medyo mahiro na ang ibang miyembros sa mga Bulgara na pakiki-jamming ninda, pakikiiba sa grupo kan ako Bicol, asin kan mga identified man na aliado ni Congressman Joey Salceda, na pigasabing iyo ang gusto man bumalik sa pwestong gobernador. Yan anahiling, lalong-lalo na sinda board member Dante Arandia, board member Vic Siga Jr., board member Attorney Melissa Abadesar Medilla, na pirming nahiling sa mga pagtiripon, nayaon keribanan anak ko Bicol, asin ang mga liado man ni Congressman Salceda, siring kay board member Jessup Salceda ang tugang mismo. Latest ang pag-uyo naman ni board member Ray Bagais na mga kandidato man ining alkalde kan Tabaco, kalyado ninda Congressman Salceda, asin anak ko Bicol ninda Congressman Saldico, pagkatapos na inimbitaran naman sa Manila, asin napaguruna na ang pagdalagan kanin ni board member Bragais bilang alkalde kan Tabaco. Silensyo man, sinda board member Rolly Rosal, asin board member Vince Baltasar, na midbid man, siyempre yaon sa kampo ni dating Gobernador Noel Rosal. Ining si Palmiano, sa roman sa pulido sana, saan hero-hero ngunyan, sa sanggunian na panlawigan, dahil sigun sa iya, medyo premature pa ang politika, lalo sa Oktubre pa man ang filing para sa 2025 election. O di sabi ni Kwan, sabi ni kinatawan Jasem, relax na at harayo pa. Relax na. Yan na bulan pa. Trabaho sana. Trabaho sana. Kaya may gusto mo naman si board member Palmiano, lalo sa mga committee meeting niya sa sangguniang panlalawigan. Dapat talagang magpahilig man siya ng milagro siyempre baguhan siya dyan. Kung igwaning plano na idiretso niyaan sa iyang karera politika bilang representante man kan 3rd district, kay puhan na with high honors, ha? Yes, so bata ang 3rd district baga, siyempre may maburoto man dyan ang mga gabat man na kalaban. Roger. Kaya dapat irigusan sana. Sa bagay, yan kumpadreng Al na 6 na bulan na yan, kung mapuon ka pa sa nangon yan pag tugdokan sa imong emporyo, kumbaga, sa politika, too late na yan. Dapat ngunyan nagkukunyan na nag-aandar na ba kung mapuon pa sana. Naman kamao dyan ka sa Bungkaras. Yan. Rimate ka. Pag-abot sa finish line, preparado. Nya, ang problema kung dako kang preparado. O kaya... Sa finish line, yaon dyan ang kumbaga, mas dakol na gasolina. Iyo. Para makaskas ang dalagan mo. Nya. Ano mao dyan ka sa Burong Karasan. Oho. Pero sa yan, dapat medyo nagtataga-andar na yan. Pag abot kan filing, pagkatapos kang filing, ma-review ka kan sa imong makinarya. Pag campaign period, yun so, kumbaga, kuha na sana, tapi-tapi na sana kung ano ang naipundar. Bako? Yan na yan. Kaya baga sa duwata man na amigo, digdi sa 2nd district. Yan. Sige naman ang laskwat sa kanduang ini. Kaloy-lorya, tapos ito ko.
Kirediton sa iba, suduwa, tranquilohon. Mapudapod sa nandoa. So, ibang sponsor, kredito na. Sige. Kaya dami ba yan, mga informasyon. Digdi sa Luwas Garay, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa istorya hali dyan sa Luwas. Yan, sige. Congratulations palang tabi dyan sa kunyan, sa gobernantes, sa men and women sa hierarchy kan Santo Domingo. June, dinasabi ko sa iyo tinauanan ning go signal, permiso kan gobyerno sa pagikan Commission on Higher Education na makapag-operar yung Santo Domingo Community College. Yan, congratulations dyan sa entire leadership sa pamamayo ni Alcalde June Aguaz, Vice Alcalde, and mga sanggunian bayan and the entire municipality kan Santo Domingo. Saro yan sa legasiya na magiging parte na kan libro de historia kan Santo Domingo na ipinundar sa politika kan Familia Aguas. Yan, dahil mahali dyan tabi. Naka-ukit na yan sa gapo. Yan na paka-istabilisar na yan kan Santo Domingo Community College. It will be there for generations. And no one can controvert the fact na nangyari yan sa panahon kan administrasyon kan mga agwas dyan sa Santo Domingo. Sa ngunyan, ang alkalde si June na agwas. Yan. Buda sa iyang tugang ang vice alkalde. So yan na po tabi. It will be there for generations. Papakinabangan yan. Bako sa nangunyan kundi sa mga masunod pang henerasyon. Sagkod na nag-existir ang kinaban. Yugunman education, it's priceless. It will never end. Ang benepisyo kayan June na maitatao sa mga taga Santo Domingo. Bako sa nagayon taga Santo Domingo. Pag ilinuwas na finer points pa kayan kung paano pag-operate, anong mga pasistema, it will benefit even those nearby municipalities kan Santo Domingo. Bako man yan exclusive na sa Santo Domingo. Ang mga community colleges na yan, araw kaan, bako lang yan exclusive sa sarong munisipyo. But primarily, siyempre, ang manginabang kan sa mga yaon yan Santo Domingo. You can just imagine the knowledge na mai-impart ka yan sa maireskwela dyan. Dahil na puding basun iyan sa ibuhay ninda, yan na makukuha nindang kabatiran, knowledge, maukudan dyan sa Santo Domingo Community College once na mag-eskwela na dyan tabi. Igwa ni mga initial na kurso pong i-offer, nagkapira lang po yan tabi, and sa mga masunod pwedeng mag-expand pa yan, depende sa sistema tabi kan dalagan kan community college na So congratulations, it's a very very positive news diyan po sa mga taga kunyan, sa mga taga Santo Domingo Albay and nearby municipalities araw kan Malilipot, halimbawa, or Bakakay, pwede dyan na makapag-enroll pa ang tabi. It's open. So yan, napangyari po yan sa iraron po kan administrasyon kan mga agwas sa pagpapadalagan dyan kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo. So congratulations. Yao na yan yun. Dai na pwedeng mahali yan. Ang makukuha dyan na wisdom, knowledge, kapital na yan sa buhay kan mga maireskwela dyan na pwedeng mawara, na pwedeng mapulinas. Yao na yan. It will be part forever sa history po kan Santo Domingo and kan mga buhay kan makakaeskwela dyan tabi sa Santo Domingo Community College. Yan ang kaipuanan edukasyon kan mga kan mga kahimanuan niya ato tabi dipisil ko na kitang edukasyon na arog kayan sabi na nga ni accessible yan and ugmaho na marayman si Congressman Joey na Salceda aram nindo baga si Congressman Joey kan gobernador pa ini igwas siyang pinag-spearhead ka itong a college graduate for every family. Yan. Kan gobernador pa siya ka ito. And kan magtapos sa turno niya bilang gobernador, iyaon siya sa kongreso baga, sa kurno niyan, pinag-kunyan ito, pinag-ilibar ni Congressman Joey, pinadakula, pina-expand ito,
sagkod na ang bilog na Pilipinas na nanginginabang, yung tertiary education baga tabi, na libre, lay na baga yan tabi. Bilog na Pilipinas na po ang nangkinabang kaayan. So nagpuon sa nandigdi sa probinsya ng Albay, a college graduate for every family na maging accessible ang mga pag-eskwela by instituting reforms and establishing ini mga schools na accessible community colleges and programs which will sustain yung pagangaipukan mga estudyante, lalo na kinapobrehan. Yaon so accessibility sa eskwelahan, taigwang na ipupundar na mga community colleges, and yaon yung programa which will sustain yung needs kan mga estudyante, tuition, allowances sa siniba pa. So, nagko-complement ang duwang iyan tabi. Ngunyan, na-implement di baga sa probinsya ng Albay for 9 years kay itong so gobernador si Kong Joey. Pag itaas ni Kong Joey sa Kongreso, inaplikaran sa bilog na Pilipinas, nakrear so anong lay ito ba sa igoning lay na nakrear na nasa puro kandila ako na pinagpapautob na yan, institutionalized na po sa Republika kang Pilipinas. Pag sinabing institutionalized, yaon na po sa sistema kan gobyerno, igwang budget taon-taon, igwanin makinaryang nagdadalagan, igwanin makinaryang nag-iimplementar kang programa, yaon na institutionalized. Napadakula yan yung konsepto yun na college graduate for every family sa bilog na Pilipinas. So, ugmaho man si Kong Joey, ta siyempre, kinongratulate man yung hierarchy po kang kunyan, kang Santo Domingo Local Government Unit, because this will give, sabi na nga ni, boundless opportunities pag-abot po sa edukasyon as in oportunidad kan mga kahimanwa dyan Santo Domingo. Congratulations sa Indo. June, oras Pilipinas, sakto, 9:31. An oras hatod sa Indokal, Pilipinas. Para healthy lungs, pacheck ka langs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Beer, lakas ng tama, pero di wasak. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Brought to you by Nor. Pag Friday na, Munggo Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Pinapaisi na pwedeng makakuha ng 10% diskwento ang mga warang moroso sa daga para sa hunyan na taon sa mga makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 27, 2024. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po iyan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad nin amilyar hanggang Disyembre 27, 2024 para sa nasabing diskwento. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, Ground Floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na saba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore.
If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ako si TB. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na akik ang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matika. Banuan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadepeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccine
vaccines. Aron kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ansain ng klinik bukas. Lunes, Sundo, Sabado. Puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites. W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Matapos ang isang dekadang pagtatanghal, muling magsasagupa ang mga pinakamagagaling at mga dekalibreng mang-aawit ng Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinakaabangang urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10. Abangan ang mga pinakamagagaling na chikiting sa kids category, ang pinakamahuhusay sa adult category, at ang mga hindi pa huhuli sa pwede pa kami category. Urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10. Magsisimula na ngayong Abril. Mapapakinggan live sa PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Diet, and Radyo Oragon Virac. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. O saro pa sa edukasyon palantabi pero sa national muna ini, and it will be implemented effective nationwide. Ito bagang so pagpirma na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na bawal na ayan na no exam, no permit, no exam policy. Yan, tabi. Itong lane na ito, and I presuppose iyan po applicable both sa public gayud and private higher learning institutions. Ano dyan? Tayo bagan na sistema kan nagkakapira na pagdaig kaning day mo nabayadan so sa imong kakulangan sa tuition halimbawa for a certain period sa rong semester or kung day ka tawan ning permit, di day ka magkaka-exam. Yan. Kaya lang ang problema, uniman dyan. Sige nga, pa-exam ta ka. Pag abot mo naman duman sa pagkuakang kunyan kan dokumentos mo, pag graduar mo, or halimbawa tapos daan na semestre, ma-transfer ka or what, duman na naman ang problema kayan. So pagbayad, naturalmente dapat bayadan mo man. So eskwelahan halimbawa kung sa pribado ka. And day tao garing na kunyan na si Congressman Jill na Bungalon kan Ako Bicol. Ikuta na so sa tuwing mahaputan kan kundi di ako nakakalusot duman sa linya may problema siguro kaswapon kita nagata-trial di kita nakakakunyan, nakaka-penetrate. So itong lane na ito, magayon ito tabi. Gulpi bagaan talagang namumroblema ka iyan. Ever since sa kahaluyan ng panahon, pag dahi ka nakabayad, bay moroso ka, dahi ka tawan ng permit, dahi ka maka-exam. Okay. An iba man nga ang sistema kan iba, yun nga the catch is, sige, mag-exam ka,
makapasar ka or what. Pag abot mo naman, makuha ka na kan sa imong records, dahil ka man siyempre makakalibre. Sa sarong punto, tama mang bagad yun, Tama mang bagad, halimbawa sa private school, sa higher learning, sarong pribadong kolehiyo, kay puhan mo man, bayadan man so sa imong pag-eskwela dyan. Taday man po pwedeng ilibre mo man paano man, negosyo bagaan, partly, negosyo yan. Baka nga partly, kundi mainly, negosyo talaga yan na igwa po nakatakod na public interest. Yan. Dahil lang pikukonsiderar lang kan gobyerno, as in, dahil lang pagtutugutan na estudyante, mapugulan na makapagpadiretso nin pag-eskwela, kung dainin permit, dahil makaka-exam. Yun lang ang pighali kan gobyerno. But the obligation kan na estudyante na bumayad kay puhan, kunya naman iyan, taparan man tabi, yan. Pero padaguso ng pag-eskwela, sagkod na makagraduate. Duman sa direct kuning point na, is itong sa pagkuha mo ng kan sa imong mga kunyan, kan sa imong mga records. At siyempre, sa imo man iyan na dapat na kumplihan, kunya mamagaan tabi, yan na, sa imo man na responsibilidad. Tako mo nag-eskwela ka nga diyan sa eskwelahan na iyan, di bayadan mo man, pribado. Lalo na sa mga panggobyernong eskwelahan, higher learning institutions, tabi. And makapagkuang kita, tao kita nin accessible na edukasyon, dahil pagpugulan ang mga estudyanteng dahil makabayad pisyo. Kunyad bagangunyam, ang mga higher education institution na pampubliko, puro ng libreng tuition. Puro ng libre tuition. Dahil naning isipong ka, kaya itong sulay na ito, pwede duman talaga ito nakatarget sa kunyan sa mga higher education institutions na pribado. Na pribado. Kaya kaipuhanan na makuan iyan na kumbaga mapungpong tahalo yun na yan na problema ay kurupot-kupot na pag ma-exam yan mga ito so mga exam baga sa kolehiyo igo baga ning kung baga sa elementary first grading, second grading, third grading, fourth grading period. Ngunyan tabi at least sa kunyan sa panahon ni Bongbong na Marcos nahali na iyan na practice na iyan. Ang mamaut nyo yan kan publiko, maghali nyo na kita sa edukasyon, anong pigmamaut nyo yan kan publiko dyan, maiiksihir itong sulay na bawal ang mga private hospitals na pugulon ang pasyenteng pwede nang magluwas kung daing pambayad. Igwa na ning lay baga kayan. Kaya lang ang problema, su implementasyon. Daiman talaga yan po baga masyadong nasusunod. Kami digdi sa DCGB, testigos, sa arong ka na sistema. Igwa kaya ning lay na, halimbawa narahay na ang sarong pasyente, maluwas na, pobre na pareho tika po, dahi paning pambayad. Dahi po ding paluwason dyan. Dahi papaluwason, it is being held hostage by circumstances. Dawa may lay na ipigpapautob ang gobyerno through DOH na dahi pwedeng i-held hostage ang mga pasyenteng inanarahay na por dahil sa kulang sa pambayad o dahi pampambayad. Dahi man nangyayari yan. Sa totoo lang, tabi, igwa kanin mga instances. Minapasiriring digdi sa mo sa DCGB, mga pudan sa publiko, mahagad tabang ngayon, taday nakakaluwas, taon ni subayadan. Pero igwa po ng isistidong lay na nagbabawal kaan. Yan ang sad reality, ang katotohanan na kunyan, na talagang na-experiensyahan ta and dai na-resolveran. Kadakul kaan sa bilog na Pilipinas na nangyayari. Siyempre baga pag naghihilang, kung medyo, kita baga na mga ordinaryong tao, pag may kamatian, dahil taisi kung extreme na yan or emergency na yan, ang sa tuyang instinct is pag may naghelang na may kamatian, idarata sa pinakaharaning hospital. Tanganing masalbar ang buhay. Either private or public hospital. Basta sa pinakaharaning hospital, duman di dara. Kung na idadara,
sa pribadong ospital tayo sa pinakaharanita kita naghadit kita isa sa tuyang mga loved ones na ano nga ikamugtakan kani data isian na condition medically. So pinakaharaning ospital duman nadarahon iyan. Kung ang pinakaharaning ospital taday man kita tatao mag-assess kan kung emergency o bako basta sa pagtubuta dapat may daran sa ospital. Pribadong hospital duman na nangyayari ang sistema. Pag narahay na, siyempre kita mga pobre dahil kita ning raiding ka sa permi, paano yan? Mga 2-3 aldaw pa yan dyan sa ospital. Ang iba nga ni kan, pipagkwampanin titulo ning daga. So, you have to also balance paano ini mga private hospitals, you also have to balance ta. Kaipuan man nindang mag-sister, tanganing makaserbisyo. Negosyo man yan pareho man kan eskwelahan bagang pribado, negosyo man yan. Kaya lang, ang negosyo ninda is imbued with public interest. Yan. So, dahil man mapupwedeng itiway mo yan, mahali sana yung pasyente na dahil lamang ni na kakusgan so hospital, so administrasyon kan hospital na paano daw lamang masingil man ini. Ta simpre naggastos mo baga sa hospital yun. So maintenance ka yan sa indang mga ilaw, gwardiya, pansweldo sa nurse, sa pangmantinir kan mga ekipahes ninday na mga private hospital kay puhan man ninday yan. Kaya arog kan igwaning dapat na delicate balancing act between the interest kan public in general and yung interest man kan mga hospital na kay puhan man sabi na nga ni survive for them to give medical services. Bababalance yun iyan. Duman nagkakaigwan ng problema sa pagbalanse kayan. May lay, pero sa hospital kay puhan man mabuhay. Tabinuhay niya nga na iso pasyente, bako? Kaya lang, kay puhan magpakuro-konsiderar yan. Ang bakaan promissory note, and ang iba itong so titulo kan daga pipawalat tangan igwa man lamang nin kunbaga kasiguruhan man sa ospital na mag-survive man sinda. Parang give and take arog lang yan kaantabi. Pero it happens kaya bagaan mga kunya nyato ang mga mga public hospitals surupay because dahil nakaya ni mga public hospitals despite the fact na igwa na kita bagkan yung PhilHealth na mga tabang sa mga pasyente pati ining so mga programa kan mga legisladores yan na MAIP Medical Assistance for Indigent Person nakulaw na tabang yan June mga kongresistas iguaning fundong pinag-alukar sa indang mga opisines so mga kadaihon magdara sa nakan medical abstract buda so bill gabos ipoproseso yan babayadan kan gobyerno sa paagi kan MAIP ining so mga pinag-alokar na fundo kan kongresista sa indang mga distritos yan tabi pero talagang daiman po malilikay na mga ipuman and mabugtak sa alanganin an kadaklan ta ayun na nga ni yan not every time nakita mga tios igwal perming magagabot pag-abot sa oras sa araw kayo nakaipuhan na pwede na June sige tabata matapos ang programa tata Martes pag Martes po kada Martes hanggang alas 10 lang kita pero pag Lunes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes sundo kitang 10:30 po salamat kan sa ido paghinanyog mahal na Diyos ang magbantay.